السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوينا التعلم والتعليم تذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. Amin Allahumma amin. Kita sampai kepada muka surat 66. Belum baca habisnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Imam Abdullah bin Alwi al-Haddad radhiyallahu anhu, dampingkan diri dengan orang-orang yang berilmu dan ketahuilah bahwasanya bukan semua orang yang mampu mendedahkan segenap urusannya yang terjadi pada lahirnya dan batinnya kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kecuali hal ini terkhusus bagi para ulama yang teguh perjalanannya. Maka jika Anda tidak terdaya melakukan sesuatu seperti itu, hendaklah Anda kembali kepada siapa yang disuruh Allah untuk kembali dan berdampingkan diri kepadanya. Allah berfirman, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Maka bertanyakanlah kepada ahli-ahli ilmu pengetahuan jika kamu tiada mengetahui. Surat An-Nahl 43. Ahli-ahli zikir yang tersebut di dalam ayat tadi ialah para ulama, yakni orang-orang yang mengenal Allah dan mengetahui tentang agama Allah. Kemudian mereka mengamalkan pula dengan ilmunya semata-mata mencari keridhaan Allah Ta'ala, serta selalu berzuhud pada mata benda dunia, dan tiada akan melalaikan mereka perniagaan dan perjualbelian daripada mengingati Allah Ta'ala, yang juga sebagai da'i-da'i ke jalan Allah dengan penuh perhatian, yang terkasyaf atau terdedah pada mereka bermacam-macam rahasia Allah. Memang agak sukar sekali mencari orang yang dapat memenuhi kategori ini, sehingga ramai ahli-ahli agama yang terulung mengatakan bahwa orang yang menepati sifat ini sudah tidak ada lagi. Bahkan mereka itu ada di antara kita, namun Allah Ta'ala telah menutupi mereka dari tabir kemuliaan atau dengan tabir kemuliaan, dan menyelubungi mereka dengan benteng persembunyian, disebabkan kelalaian orang-orang yang khusus dan ketiada perhatian oleh orang-orang yang awam. Barang siapa yang mencari mereka dengan benar, insya Allah tiada susah untuk menemui seorang daripada mereka, sebab kebenaran itu umpama pedang yang tajam. Bila diletakkannya pada sesuatu, niscaya dia akan memotongnya. Dan bumi ini pun tidak akan sepi dari seorang yang mendirikan bukti-bukti Allah Ta'ala. Bukankah Nabi SAW bersabda, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqqi la yadurruhum man nawa'ahum hatta ya'tiya amrullah. Akan tetap berkekalan segolongan dari umatku yang terdiri di atas kebenaran atau yang berdiri di atas kebenaran. Tiada akan membahayakan mereka bila mereka ditentang orang, sehinggalah datang perintah Tuhan, yakni hari kiamat. Mereka itulah bintang-bintang bumi dan para pemikul amanah serta para pengganti nabi yang terpilih. Mereka itulah sebenarnya para pewaris nabi-nabi. Moga-moga Allah meridai mereka dan mereka pun ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka itulah Hizbullah, yakni parti Allah. Ingatlah bahwa parti Allah itu akan diberikan kemenangan. Nasihat terakhir Imam Abdullah bin Al-Haddad pada pasal yang terkait dengan perihal ajaran Quran dan Sunnah
mengingatkan agar supaya kita memilih atau mencari wasilah untuk paham Quran dan Sunnah, yakni Quran dan Sunnah, firman Allah dan sabda Rasulullah. Untuk memahaminya kita tidak akan mampu direct langsung tanpa belajar dan berguru kepada para ulama yang mengetahui selok-belok tentang Al-Quran dan juga Sunnah Nabi Muhammad SAW. Ilmu ini tidak akan mungkin didapat tanpa berguru. Buku atau tulisan adalah bukan guru. Buku dan tulisan ini apa, bacaan lah, dia bukan guru. Kalau berguru kita ada communicate, tapi kalau tulisan adalah kita baca, dia tak boleh bercakap dengan kita untuk memberikan pemahaman kepada kita. Al-Quran dan juga hadis yang kita baca dalam bentuk tulisan, maknanya kita baca. Pemahaman kepada bacaan yang kita baca adalah melalui guru. Allah Subhanahu wa ta'ala ketika menurunkan ayat Quran kepada Nabi, Allah hantarkan Jibril, lalu dibaca oleh Jibril dan Nabi pun baca. Kalau Nabi tidak tahu, Nabi tanya kepada Jibril, Jibril akan tanya kepada Allah. Jadi apa yang dibaca oleh Nabi, maknanya akan diterjemahkan atau dijawab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukankah baginda Rasulullah pernah bertanya kepada Jibril tentang firman Allah, khudhil afwa wa'mur bil ma'rufi, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin. Ambillah sifat maaf, perintahkan akan kebaikan, berpalinglah daripada orang-orang yang jahil. Nabi bertanya, apa maksud ambil maaf? Kata Jibril, aku kena tanya dulu kepada Allah. Jibril kan tanya kepada Allah, patah balik dan beritahu kepada Nabi, arti ambil maaf adalah engkau memaafkan kepada sesiapa sahaja yang zalim kepada engkau, engkau memberi kepada sesiapa yang tidak memberi kepada engkau, dan engkau menyambung tali silaturahim kepada orang yang memutuskan tali silaturahim kepada engkau. Kalimatnya ambil maaf, terjemahannya dijawab oleh Allah setelah disoal oleh Jibril, yang Jibril disoal oleh Nabi. Tetap di situ ada persoalan. Ayatnya ambil maaf, tapi Nabi apa maksudnya ambil maaf di situ? Tidak cukup hanya membaca untuk memahami rahasia yang tersimpan tanpa adanya penjelasan daripada yang mengerti. Dalam hal ini yang mengerti firman Allah adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, maka di-refer kembali kepada yang berfirman, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu ada satu pepatah, kata-kata hikmah yang cukup masyhur. Katanya, man kana syaikhuhu kitabu kana khata'uhu akthar min shawabu. Siapa orang yang menjadikan gurunya itu kitab, dia punya silap lagi banyak daripada dia punya betul. Tentunya dalam hal ini bukan dalam segala hal yang terperinci pun juga tak boleh kita nak paham daripada kitab. Ada setengah perkara yang kita boleh direct faham, tapi ada perkara yang kita tak boleh faham, yang tak boleh kita nak paksa diri kita paham kepada apa yang ada dalam kitab ini kalau kita tak paham. Seperti pernah berlaku di zaman ketika seseorang membaca hadis Nabi. Saya ingat sudah ada sebutkan di sini, orang yang membaca hadis Nabi, al-habbatus sauda dawa'un likulli da'. Habbah sauda atau habbah sauda itu jintan hitam, uban kepada segala penyakit. Habbah itu salah dibaca hayya, double titik, sepatutnya habbat,
mungkin cetakannya salah atau tertambah titik jadi hayyah. Habbatus sauda jintan hitam, hayyatus sauda ular hitam. Beza titik, beza makna. Kalau dia hanya baca direct langsung tanpa ada siapa yang memberikan penjelasan, maka akan silap di dalam memahami. Patutnya jintan jadi obat, dia cari ular hitam. Terkadang orang membaca bila mana beza baris. Dalam hadis dikatakan kalau orang datang pergi ke salat, hendaklah dia berada dalam keadaan as-sakinah. As-sakinah, sinnya baris atas. Kalau sinnya dibaca baris bawah, jadi sikina. Kafnya ada sabtu. Sakinah tenang, sikina pisau. Orang datang pergi sholat, maka hendaklah dia tenang kalau dibaca sakinah. Tapi kalau dibaca sikina, maka dia pergi sholat bawa pisau. Perumpamaan seperti ini memberikan satu contoh kepada kita perlunya di dalam mencari ilmu adanya orang yang memberitahukan. Contoh simpelnya saja, kalau orang pergi library, dia baca buku tentang dentis, sakit gigi, dia kaji dari A sampai Z. Lepas itu esok dia minta datang ke jabatan Kementerian Kesehatan, dia ada buka klinik. Contohnya, adakah orang akan datang kepada orang yang dia belajarkan library saja untuk buat praktikal dalam gigi? Tentunya hanya orang tidak waras akan datang kepada orang seperti ini. Ya kan, ini penyakit luar, kemudian ada penyakit pakar dalam bidang jantung saja pun ada macam-macam pakar di situ. Kita pun tengok apa kita punya problem ini, baru kita datang orang dokter yang paling pakar. Kalau dalam penyakit fisik saja kita cari pakar, takkan dalam ilmu agama kita cari sembarang orang kata berjalan, lebih-lebih kita ambil daripada internet atau pergi kedai buku ambil buku, esok nak ceramah, nak mengajar ke tempat lain. Takkan nilai ilmu agama lebih rendah perbandingkan kepada ilmu-ilmu yang adalah keduniaan. Maka dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang kisah dua orang, yang satu pakar dalam satu bidang, yang satu lagi pakar dalam bidang yang lain. Maka Allah Subhanahu wa taala suruh orang yang pakar dalam satu bidang ini belajar kepada orang lain yang pakar dalam bidang yang tadi dipunyai olehnya. Siapa dia? Nabi Musa dan Nabi Khidir. Ya kan, Nabi Musa dan Nabi Khidir, dua-dua orang alim. Nabi Musa Nabi dan Rasul Kalimullah. Khidir itu khilaf, adakah Nabi atau dia orang yang saleh? Tentunya dalam hal ini yang confirm Nabi adalah Nabi Musa. Tapi pada masa yang sama Allah suruh Nabi Musa pergi cari itu Khidir untuk belajar. Apa sebabnya? Kenapa tak ditransfer saja, kopi saja ilmunya Nabi Khidir bagi kepada Nabi Musa? Bukankah yang bagi ilmu kepada Nabi Khidir juga Allah Subhanahu wa taala? Lalu kenapa Nabi Musa kena jalan daripada satu tempat ke tempat yang lain, bawa ikan di situ, kemudian kata Allah kalau ikannya itu bergerak dan hilang maka disitulah tempat guru yang kamu mesti cari. Tak dibagi tahu spesifiknya siapa, supaya apa? Supaya sungguh-sungguh. Sekarang kita nak cari guru senang, university dah tahu, tekan saja online situ UIA, apa punya jurusan, siapa gurunya, apa subjeknya jelas. Allah ketika suruh Nabi Musa boleh saya jam telefon sekejap? Sekarang kalau balik ya. Okay.
susah kena sampai dekat Roshan bersyirikat manusia lah. Okey, tak apa, nanti saya lepas kelas aku balik nanti jauh lagi. Okey. Subhanallah. Minta maaf, dia emergency sikit. Dan dalam hal ini Allah menyuruh kepada Nabi Musa untuk belajar kepada Nabi Khidir, dan pada akhirnya Nabi Musa berjalan bersama dengan Yusha bin Nun, kemudian dah telajar dan dah sampai kepada satu tempat yang sepatutnya di situ dia jumpa, kemudian dia telajah jauh. Bila sedar setelah ikan yang dibawa itu hilang, kata Nabi Musa tanya, mana siapkan kita nak makan ini? Kata Yusha bin Nun, tadi masa kita rehat itu ikan lompat dia masuk dalam laut. Kata Nabi Musa, kenapa kakak beritahu? Kalau ikan itu dah masuk lompat dalam laut, disitulah kita nak jumpa dengan guru yang kita sedang cari itu. Dan telajah jauh. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Fartadda ala mereka kembali mengikut bekas tapak kaki mereka di mana mereka rehat tadi, yang di situ ikan itu lompat masuk dalam laut. Di situ baru jumpa guru, universitinya di situ, tapi tak ada address yang clear. Hanya dia bagi tanda saja, supaya apa? Supaya tahu berharganya guru dan berharganya ilmu yang ada pada guru. Sehingga perjalanan jauh dengan Yusha bin Nun, kemudian telajah patah balik, kemudian baru jumpa di situ. Tujuannya apa? Untuk memberitahukan ilmu ini amat berharga. Carilah ilmu daripada orang yang memang betul-betul mempunyai ilmu. Itu nasihat dari Imam Abdullah bin Abi Haddad. Untuk mendapatkan ilmu hendaklah diambil daripada orang yang berilmu. Allah berfirman, fas'alu ahla dzikri, bertanyalah kamu kepada orang ahli zikir, yang tentunya orang yang berilmu. Dalam Imam At-Tabarani, baginda Rasulullah bersabda, jalisul kubara, duduk kamu dengan orang besar. Orang besar masukkan di sini maksudnya orang besar yang di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Wa khalidul hukama, bergaullah dengan ahli hikmah supaya kamu mendapat hikmah. Wasailul ulama, bertanyalah kamu kepada para ulama. Kalau pepatah Melayu mengatakan malu bertanya sesat, itu malu bertanya maknanya dia tak bertanya tapi masih punya rasa malu nak bertanya tapi tak bertanya. Apatah lagi yang tak punya malu untuk bertanya, tak mau tanya sama sekali, maka akan menjadi satu permasalahan kekeliruan di dalam mengenali akan kebenaran. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman tentang pentingnya orang untuk belajar kepada orang berilmu. Di dalam Al-Quran, ulaika alladzina hadallah fabihudahum iqtadih. Mereka para nabi, para rasul adalah orang yang diberi hidayah oleh Allah, maka ikuti hidayah mereka. Yang disuruh mengambil daripada mereka yang mendapatkan ilmu dan hidayah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Imam Al-Haddad setelah menyebutkan tentang pentingnya ilmu didapat daripada orang yang berilmu, kemudian Imam Al-Haddad menyebutkan tentang kriteria orang yang berilmu supaya kita tidak silap datang kepada orang yang kata orang kampung saya, orang berilmu karbitan. Tahu karbitan? yakni ulama tipu, ulama siap jadi. Supaya berhati-hati daripada bertanya dengan ulama karbitan, dengan orang berilmu tapi tidak berilmu. Ulama ini ada dua, ada ulama betul, ada ulama tak betul, ulama su. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mengingatkan kepada kita tentang bahaya ulama su.
Kata baginda Rasulullah, akhwaf ma khafu alaikum minad dajjal, golongan yang paling aku risaukan kepada kamu wahai umatku tentang satu bahaya yang lebih berbahaya daripada dajjal. Apa itu? Al-munafiq alimul lisan. Orang munafik pandai bercakap, atau dalam riwayat yang lain tentang itu kiasan tentang ulama as-su. Ulama karbinan tadi, ulama yang jahat, yang menjual agama untuk dunia, itu ulama as-su. Nabi memberikan juga kriteria tentang bahaya orang yang mencari ilmu, mengajar ilmu, tetapi tidak ada matlamat pada dirinya untuk menyebarkan ilmu karena Allah Subhanahu wa ta'ala, sama sekali tak ada, tapi punya tujuan lain. Kata baginda Rasulullah, barang siapa yang mencari ilmu untuk memperbodoh orang, mencari ilmu untuk pandai berdebat dengan orang, mencari ilmu untuk disanjung orang, maka dia tak akan cium bau surga atau tak akan masuk surga. Dia cari ilmu, pandai, tapi matlamat cari ilmu itu nak sanjungan orang, nak dikatakan dia orang alim, atau dia cari ilmu untuk nak menjatuhkan orang dalam berdebat, atau untuk memperbodoh orang, memperbodoh orang itu masyarakatnya itu diajarkan bukan yang sepatutnya diajar. Maka dalam hal ini golongan daripada ulama as-su, ulama yang tidak akan mencium bau surga walaupun namanya ulama. Akhir hayat Nabi SAW, Nabi bermimpi, dan setelah mimpi itu Nabi tidak pernah tersenyum atau berat untuk tersenyum. Mimpi itu dilihat oleh Nabi kalau ada, maaf cakap, khinzir naik mimbar-mimbar. Kiasan bahwasanya mimbar yang merupakan tempat penyampaian ilmu, mimbar yang merupakan tempat penyampaian ilmu itu dinaiki oleh orang-orang yang punya perangai seperti, maaf cakap, khinzir. Apa sikap atau kenapa kiasannya kok khinzir? Sebab di antara binatang yang punya sifat rakus itu adalah khinzir. Maaf cakap, sampai kotorannya sendiri dimakan. Simbol Imam Al-Ghazali kalau terbahaskan tentang bab hawa nafsu, dia akan sifatkan hawa nafsu ini dengan beberapa sifat binatang. Bukan nak samakan hawa nafsu dengan binatang, tidak, tapi sifatnya. Kadang disifatkan dengan binatang ternak, disifatkan dengan, maaf cakap, anjing, disifatkan, maaf cakap, dengan babi. Binatang ternak kemana saja dipegang ikut. Kalau anjing suka bikin takut orang dengan dia punya suara. Kalau babi simbol kepada manusia, rakus, tamak ada, sifat menakutkan orang ada, sifat yang diikut saja pak turun pun juga ada. Dan dikiaskan oleh Imam Al-Ghazali dengan binatang itu bukan mau menyamakan manusia dengan binatang, tetapi ingin memahami tentang konsep daripada sifat dan perangai yang ada kepada hawa nafsu yang perlu untuk dididik dan dibimbing. Itu pembahasannya dalam bab tasawuf yang dibahaskan oleh Imam Al-Ghazali. Intinya kepada masalah ulama tadi, baginda Rasulullah pada akhir hayatnya ada bermimpi melihat, maaf cakap, khinzir naik ke mimbar-mimbar. Mulai daripada itu Nabi tidak lagi tersenyum karena memahami takwil daripada mimpi itu adalah ulama-ulama su yang banyak mengelirukan umat manusia dan menjadi sebab pergaduhan, permusuhan, perkelahian, pembunuhan adalah melalui statement-statement para ulama waliyadzubillah. Oleh sebab itu Imam Al-Haddad memberikan kriteria ulama mana yang perlu kita ambil ilmunya. Katanya mengatakan ulama yaitu mereka
zuhud dalam harta benda, walaupun punya kesibukan dalam perniagaan tapi tidak dilalaikan dengan perniagaannya, dan mempunyai keupayaan untuk memahami rahasia maksud Allah pada ayat-ayatnya. Katanya memang agak sukar sekali mencari orang yang dapat memenuhi kategori ini. Ilmunya luas, kenal Allah melalui ilmu, amal kepada ilmunya, punya sifat zuhud kepada keduniaan, tidak menjadikan matlamat dalam ilmunya yang ada mencari keduniaan, pangkat dan sanjungan serta pujian. Walaupun ada kesibukan perniagaan, tidak dilalaikan daripada menyebarkan ilmu. Kesibukan pekerjaannya tidak melalaikan diri daripada tanggung jawabnya kepada ilmu yang dipunyainya. Ini kategori orang-orang yang berilmu. Walihada dalam Al-Quran Al-Karim Allah berfirman, innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Orang yang punya rasa takut kepada Allah itu adalah orang-orang yang namanya al-ulama. Yani ciri khas utama kepada ulama adalah punya rasa takut kepada Allah, takwa kepada Allah. Apa dasar takwanya? Amanah ketika menyampaikan, mengamalkan apa yang disampaikan, dan juga bertanggung jawab kepada apa yang disampaikan. Oleh sebab itu, sebahagian mereka para arifin, kalau dikatakan dia seorang yang alim, yang berilmu, dia malu. Dia tak mau dikatakan berilmu sebab tanggung jawab nama berilmu itu tinggi. Sementara kriteria orang berilmu itu adalah rasa takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mereka bermuhasabah kalau mereka belum sampai kepada peringkat ketakwaan, saya tak mau untuk dikatakan dirinya sebagai seorang alim. Intinya ini nasihat Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad kepada penghujung bab tentang kajian atau pembahasan Al-Quran dan Sunnah. Hendaklah dirujuk, dikaji daripada orang yang berilmu, dan kriteria orang berilmu itu hendaklah dikenal pasti. Ulama adalah orang yang juga menanamkan rasa kasih sayang kepada semua makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang menanamkan arti persaudaraan dan juga yang membawa kepada perpaduan dan tidak menimbulkan satu provokasi untuk saling bermusuhan satu dengan yang lain. Ini adalah beberapa perkara yang ada kepada para ulama. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, mungkin hari ini adalah sukar nak mencarinya ulama seperti ini, akan tetapi di setiap zaman pasti ada. Orang akan jumpa kalau dia berusaha untuk mencari. Kata baginda Rasulullah dalam hadis ini dikatakan, akan tetap berkekalan segolongan daripada umatku yang berdiri di atas kebenaran. Tiada sesiapa yang membahayakan walaupun ditentang, dimaki dan seterusnya, sehingga perintah Tuhan datang, sehingga hari kiamat datang. Apa sebab? Yang hanya menjadi penaung kepada agama Allah para ulama. Kalau ulama tidak ada, maka agama tidak dapat diselamatkan. Oleh karena agama yang dibawa oleh Nabi ini agama yang berkekalan sampai hari kiamat, mesti ada penaung kepada agama ini. Hanya masalahnya penaung kepada agama daripada kalangan mereka para ulama, adakah zahir ataupun tidak, adakah mudah nak didapat atau tidak? Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad cenderung mengatakan mereka adalah tidak terdedah, artinya tak dapat dikenal pasti yang mana satu. Memang pun kita sekarang kalau keraduan daripada sekolah-sekolah yang ambil jurusan agama setiap tahun entah berapa ribu, baik di mana-mana negara, tapi adakah kesemuanya boleh akan dikatakan ulama atau tidak? Kenalilah ulama melalui kriteria yang disebutkan oleh Allah dan Rasulnya dan para ulama, baru kita akan kenal yang mana satu ulama, yang mana satu bukan. Jangan kenali ulama melalui personality, tapi kenalilah ulama melalui kriteria. Kalau kita paham apa kriteria, kita tahu yang mana satu ulama, yang mana satu bukan. Tak dikenali ulama hanya melalui
melalui pakaian, tidak dikenali ulama hanya melalui gelaran. Kesemuanya itu hanya sign saja, tanda saja, tapi bukan reality. Reality ulama kenalilah melalui sifat-sifat yang saya sebutkan seperti tadi. Di antaranya adalah rasa takutnya kepada Allah, istiqamahnya, kemudian adabnya, akhlaknya, amalnya kepada ilmunya, waraknya, zuhudnya, dan juga nawaidunya ketika mengajarkan. Kemudian isi yang disampaikan itu lebih membawa kepada provokasi atau lebih kepada persaudaraan. Ini semua adalah kriteria yang perlu untuk diambil menjadi neraca kepada kita untuk kenal yang mana satu ulama, yang mana satu bukan ulama. Kata pepatah mengatakan, la tu'raful haqqa birrijal, i'rifil haqq ta'rif ahlahu. Apa katanya? La yu'raf al-haqq birrijal, i'rifil haqq ta'rif ahlahu. Kebenaran itu tidak boleh dikenali melalui personality seseorang, tapi kenalilah kebenaran, kamu akan kenal kepada orang-orang yang benar. Paham? Tak paham? Ulang lagi. La yu'raful haqqu birrijal, i'rifil haqq ta'rif ahlahu. Kebenaran tidak boleh dikenali melalui personality seseorang, tapi kenalilah kebenaran, kamu akan kenal orang yang benar. Yakni kita kenal kebenaran. Apa kebenaran? Ulama, contohnya dalam hal ulama punya rasa takut kepada Allah, mengamalkan akan ilmunya. Kalau kita ada ulama, walaupun pakainya ulama, walaupun cakapnya cakap ulama, tapi apa yang dicakap tak dibuat, maka dia bukan ulama. Faham tu? Walaupun pakainya ulama, walaupun percakapannya ulama, tapi amalannya tak sesuai dengan apa yang dicakap. Sebab ulama tidak boleh dikenal dengan personality, tapi ulama boleh dikenal dengan kriteria ulama itu sendiri. Ini maksud kata-kata hikmah. Oleh sebab itu Imam Al-Haddad meletakkan tentang sifat-sifat mereka para ulama. Oleh hal pesanan Luqman Hakim mengatakan, ya bunayya jalisil ulama wa zahimhum bi rukbataika fa inna Allah yuhyil qalba bi nuril ilmi kama yuhyil arda bi wabil as-sama. Wahai putraku, duduklah kamu dengan para ulama, rapatkan lutut kamu dengan lutut mereka. Sesungguhnya Allah akan menghidupkan hati seseorang dengan cahaya ilmu para ulama, seperti mana Allah menghidupkan tanah dengan turunnya air hujan. Faham toh? Ini pesanan Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam bab yang kita bahaskan berkenaan dengan Al-Quran dan juga As-Sunnah. Faham toh? Jangan cari ilmu melalui internet. Jangan cari ilmu hanya baca buku tanpa berguru. Tak apa baca buku yang banyak, tapi tanya, duduk dengan para ulama. Orang yang baca buku kemudian nak jadi orang berilmu, orang ulama, macam tadi orang nak jadi dokter gigi hanya belajar ilmu baca kitab saja, baca buku. Kalau nak cabut gigi dia hanya injek saja, lepas tu pegang apa alat tarik di bunyi gigi, macam tu dia boleh jadi dokter gigi. Hanya orang tidak waras kan begitu. Sama juga dengan ilmu agama, kena mesti datang kepada yang ahlinya. Baik, kita sampai kepada muka surat 68. Perihal akidah dan kelurusannya. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, wahai saudaraku, hendaklah anda memperbaiki akidahmu dan memperbetulkannya serta meluruskannya sesuai dengan kehendak al-firqah an-najiyah, yakni golongan yang terselamat. Dan firqah atau puak ini sudah termaklum di antara lain-lain puak Islam sebagai puak ahli sunnah wal jamaah. Siapa itu ahli sunnah wal jamaah?
mereka yang berpegang teguh dengan jalan apa yang dijejaki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Jika Anda memandang dengan kepahaman yang lurus dari hati yang sehat pada nas-nas Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW, Anda menuruti jejak langkah para salafus saleh daripada para sahabat dan tabi'in, niscaya Anda akan mengetahui dengan penuh hakikatnya bahwa kebenaran itu adalah pada firqah yang terkenal dengan firqah Asy'ariyah dan yang berdalian kepada Tuan Guru Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari. Moga-moga Allah merahmatinya. Dia telah mengatur kaedah-kaedah kepercayaan ahli kebenaran atau ahli haq dan menjelaskan dalil-dalilnya sesuai dengan akidah atau kepercayaan yang disepakati oleh para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan mereka yang datang sesudahnya dari kaum tabi'in yang baik-baik. Dia juga merupakan akidah atau kepercayaan ahli haq pada setiap zaman dan tempat, dan menjadi akidah atau kepercayaan sejumlah besar ahli tasawuf sebagaimana yang diberitakan oleh Abul Qasim Al-Qushairi pada risalahnya yang pertama, berbicara tentang Al-Firqah An-Najiyah, puak yang selamat, golongan yang selamat. Dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi bersabda, bangsa Yahudi terpecah kepada 71 golongan, bangsa Kristen terpecah menjadi 72 golongan, dan umatku akan terpecah menjadi 73 golongan. Semuanya adalah tidak betul kecuali satu. Ditanya siapa itu satu, kata Nabi, ma ana alaihi wa ashabi, sesiapa sahaja yang ambil pegangannya dengan ajaran yang aku bawa dan juga sahabat-sahabat aku. Nabi memberikan di sini garis panduan yang jelas, yaitu pegangannya untuk golongan yang selamat daripada 73 yang hanya satu sahaja adalah yang berpegang kepada Nabi dan sahabat-sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh sebab itu rujukan ahli sunnah wal jamaah adalah Rasulullah dan juga para sahabat. Ini untuk membezakan adanya segelintir puak yang merendahkan sahabat, mencaci sahabat, ataupun yang menghukum kepada sahabat dengan hukum yang buruk, yang tidak baik ataupun sesat dan seterusnya. Maka puak yang seperti ini yang menghina kepada sahabat, menghukum dengan tidak benar kepada sahabat, puak seperti ini tidak termasuk daripada golongan orang yang firqah najiyah dimaksudkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, karena Nabi memberikan garis panduan golongan yang selamat yang berpegang kepada aku, yakni yang kepada Nabi maksudnya adalah Quran dan juga sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga sahabat Nabi, karena sahabat adalah orang yang hidup di zaman Nabi, yang meneruskan perjuangan Nabi, yang tahu akan matlamat tindakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapa yang lebih tahu tentang Nabi selain daripada sahabat? Tak ada. Sahabat yang tengok, sahabat yang berkomunikasi, sahabat yang duduk dengan Nabi, mereka lebih tahu tentang Nabi berbandingkan kepada generasi setelah para sahabat, tabi'in atau tabi'in dan seumpamanya. Maka firqah an-najiyah yang dikatakan adalah firqah itu ahli sunnah wal jamaah adalah yang berpegang kepada ajaran yang dibawa oleh Nabi dan juga diteruskan atau dikemaskan oleh para sahabat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dinamakan ahli sunnah wal jamaah. Sebab apa? Dalam hadis yang lain, ketika Nabi ditanya siapa orang yang selamat itu daripada 73, hanya satu saja. Siapa? Nabi bersabda al-jamaah.
Nabi sebut al-jamaah, yakni mereka yang berkelompok. Yakni berkelompok itu maksudnya bersatu dalam kebenaran. Perkara yang batil tak akan kekal orang bersatu dalam kebatilan, tapi kebenaran bila mana orang bersatu akan berkekal. Dalam batil tak akan kekal orang bila mana bersatu dalam kebatilan, satu masa akan berpecah. Maka Nabi menggunakan konsep al-jamaah, bersama dalam kebenaran, maka digunakan istilah ahli sunnah wal jamaah. Kenapa sebutkan ahli sunnah? Karena sunnah itu merujuk kepada Nabi SAW. Al-jamaah merujuk kepada orang yang dia berpegang kepada sunnah Nabi, bermula daripada para sahabat sampai setelah baginda Rasulullah SAW, maka digunakan ahli sunnah wal jamaah. Siapa ahli sunnah wal jamaah? Ahli sunnah wal jamaah ini bukan baju yang boleh dipakai oleh siapa saja, sehingga kalau ianya baju siapa saja boleh pakai, orang yang dia bukan ahli sunnah dia boleh kata ahli sunnah wal jamaah. Yang mungkin dia tafahamannya sesat, dia guna ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah konsep yang dengan konsep itu kita boleh tahu siapa ahli sunnah, siapa bukan ahli sunnah. Apa konsepnya? Apa yang kita boleh jadikan neraca untuk kita tahu ahli sunnah itu siapa, supaya kita tidak melihat kepada ahli sunnah satu istilah semua orang boleh pakai, semua orang boleh guna. Tapi kita dalam memahami ahli sunnah melalui konsepnya. Kalau kita paham konsep ahli sunnah, kita akan tahu siapa yang ahli sunnah, siapa bukan ahli sunnah. Para ulama sepanjang kurun memahami tentang ahli sunnah wal jamaah melalui dua aspek. Aspek pertama, aspek akidah. Aspek yang kedua adalah aspek syariah. Dan aspek yang ketiga aspek ketiga adalah aspek at-tasawuf. Sebagaimana Al-Haddad menyebutkan dalam kitabnya ini. Dalam akidah, ahli sunnah wal jamaah adalah yang berpegang kepada Al-Imam Abul Hasan Al-Ash'ari dan juga Abu Mansur Al-Maturidi. Siapa itu Abul Hasan Al-Ash'ari? Abul Hasan Al-Ash'ari adalah seorang bernama Ali ibn Ismail Al-Ash'ari, keturunan salah seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Musa Al-Ash'ari daripada negeri Yaman. Abul Hasan Al-Ash'ari hidup pada penghujung abad ketiga, meninggal pada awal abad yang pertama 260 saya ingat 260, dan meninggal tahun 324 Hijriah. Bermakna beliau hidup pada 3 kurun pertama yang disaksikan oleh Nabi melalui hadisnya kurun yang terbaik. Nabi bersabda ada kurun yang terbaik ada 3, kurun aku, kurun setelah aku, dan kurun setelah aku. 3 kurun yang 300 tahun. Al-Imam Abul Hasan Al-Ash'ari adalah salah seorang ulama yang hidup pada kurun yang disaksikan oleh Nabi, kurun itu kurun yang terbaik. Beliau dahulu belajar kepada seorang bernama Al-Jibai. Al-Jibai adalah golongan daripada orang yang mempunyai fikrah Mu'tazilah. Golongan Mu'tazilah lebih berkonsepkan kepada akal berbandingkan kepada an-nas, sehingga bila mana ada pertentangan antara hasil logikal dengan nas, akan dipertikaikan nasnya, bukan hasil logiknya. Sementara pegangan ahli sunnah tidak boleh kita mendahulukan logik di hadapan nas.
Sebab nas itu adalah firman Allah dan Rasul yang tak ada lebih tinggi lagi daripada firman Allah dan Rasul. Akal siapapun juga, ilmu siapapun juga. Dahulu Abul Hasan Al-Asy'ari murid kepada Al-Jibai daripada golongan Mu'tazilah. Ketika mendapati apa yang dia belajar banyak bertentangan dengan nas-nas hadis yang dikaji oleh beliau, maka Abul Hasan Al-Asy'ari keluar daripada ideologi Al-Jibai, dan beliau banyak rudud, menjawab, menolak hal-hal yang menjadi pegangan kepada golongan Mu'tazilah. Dijawab dengan hadis, dengan Quran, dan juga dengan logik, tapi logiknya berdasarkan dengan nas. Sementara Al-Jibai logiknya berdasarkan logik semata-mata. Maka dalam hal ini berlakulah pertempuran dalam perdebatan antara golongan Al-Jibai dengan golongan Abul Hasan Al-Asy'ari. Hujjah-hujjah yang begitu kuat digunakan pakai oleh Abul Hasan Al-Asy'ari diminati ramai daripada para ulama ahli hadis. Ramainya peminat ilmu Abul Hasan Al-Asy'ari menyebabkan terbentuknya madrasah dalam ilmu akidah, namanya Madrasah Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, yang dibentuk, dibina oleh pendokong, oleh penyokong, oleh murid dan pengikut Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Kita perlu tahu bahwasanya madhab-madhab yang ada ini, oleh karena ramainya pengikut kepada madhab itu, terbentuklah itu madhab. Yani bukan Imam Syafi'i mengatakan aku nak buat madhab lah, demikian madhab-madhab yang lain. Dan Imam Syafi'i alim, Imam Abu Hanifah alim, Imam Malik alim, Imam Ahmad bin Hanbal alim, tapi dalam disiplin ilmu mereka berbeza cara memahami nas. Maka masing-masing yang mengikut ilmu Imam Syafi'i memahami tentang konsep perjalanan ilmiah Syafi'i. Imam ini terbentuklah madrasah madhab Syafi'i, madhab Maliki, madhab Hanbali, madhab Syafi'i, Hanafi. Jadi terbentuknya madhab kemudian, bukan ulama itu bentuk madhab, dan pengikutnya untuk apa? Untuk agar supaya kita ini, contoh mudahnya, walaupun bukan nak samakan madhab dengan orang buat kue, kita kalau diberitahu tentang nak bikin kue, kemudian disediakanlah ini kue kena tepungnya sekian, telurnya sekian, kemudian gulanya sekian, blendernya sampai halusnya sekian, kemudian diletakkan dalam oven, kemudian lama dunia darjat pun sekian. Itu kerja orang yang pakar. Kek itu sudah siap diletakkan. Kalau orang nak buat kek itu daripada awalnya, dia kena punya kepakaran kepada macam orang yang bikin kek itu. Tapi orang yang tidak pakar dalam kek itu, jangan cuba-cuba buat kek jadi rojak. Apa dia buat orang yang tidak pakar dalam kek? Ya makan saja, dah ready. Madhab itu dibuat, disusun dengan begitu rapi, sehingga kita yang tidak sampai kepada peringkat seperti Imam Syafi'i untuk buat madhab. Imam Syafi'i dah ready buatkan, ini perjalanan kamu, cara beribadah, sholat macam ni, qunutnya subuh macam ni, kalau lupa dalam sholat seperti ini, dah ready. Ulama dah buat macam tu. Kalau kita mau jadi seperti Imam Syafi'i, silahkan. Tapi kaji segala macam bidang ilmu, kena pakar hadis, pakar tafsir, pakar usul fiqh, pakar mustalah fiqh, pakar dalam berbagai macam bidang. Lepas tu bikin madhab. Tapi kena layak untuk pakar dalam berbagai bidang, baru dia boleh untuk menghukum sesuatu. Adapun dia copy paste daripada ambil sini taksib, oh ini kata ini bukan berilmu, dia ambil ilmu orang, copy paste ya, copy paste. Ini semua orang boleh buat.
lagi pula. Ini ahli sunnah wal jamaah disepakati dengan 4 mazhab dalam fiqh, 2 mazhab dalam akidah. Fiqhnya 4 mazhab yang saya sebutkan tadi, akidahnya 2, Abu Hasan al-Asy'ari dan Abu Mansur al-Maturidi. Ini sudah ready untuk diyakini, dipelajari dan dikaji bagi kita orang yang dalam kelas awam. Nah, ahli pakar akidah kaji betul-betul, baru dia boleh untuk mengatakan. Tapi kalau belum sampai mencapai keluasan dan dalam bidang ilmu, maka hendaklah tidak mudah untuk menisbahkan tentang akidah yang berbeza dengan akidah yang dipegang oleh atau yang telah dibentuk oleh pengikut-pengikut al-Imam Abu Hasan al-Asy'ari. Dan pembahasannya adalah tentang firqah an-najiyah. Siapa firqah an-najiyah? Ahli sunnah wal jamaah. Siapa itu ahli sunnah wal jamaah? Golongan daripada pengikut Abu Hasan al-Asy'ari dan Abu Mansur al-Maturidi dalam akidah. Kita di sini lebih kepada Abu Hasan al-Asy'ari. Orang-orang di Irak yang bermadhabkan kepada Imam Abu Hanifah lebih berkonsepkan kepada Abu Mansur al-Maturidi. Bezanya sedikit saja, tetap panduannya itu berdasar rujukannya adalah nas baru akal. Berbeza dengan Mu'tazilah yang lebih mendahulukan akal walaupun terkadang bertentangan dengan nas. Faham toh? Dan ini kalau kita mendapatkan majority ahli sunnah wal jamaah di Nusantara atau di Asia Tenggara ini, di Indonesianya, di Malaysianya, di Brunei, di mana saja, mereka adalah berkonsepkan kepada madhab al-Imam Abu Hasan al-Asy'ari. Faham toh? Ini dari segi akidah. Dalam madhabnya salah satu daripada 4 madhab ini, dan kita di sini bertua karena berpegang kepada madhab al-Imam Asy-Syafi'i. Faham toh? Di Irak orang bermadhab kepada Hanafi, di India bermadhab kepada Hanafi, di sebagian tempat di kawasan Irak berpegang kepada madhab al-Imam Ahmad bin Hanbal, di Mesir dan Maroko banyak orang berpegang kepada madhab al-Imam Malik. Semuanya elok, tak ada apa, tak ada masalah, kecuali bila mana orang-orang yang mendakwah saya yang paling betul, kamu tak betul, kalau kamu buat ini kamu sesat. Musibah yang menimpa kepada umat Islam disebabkan kedangkalan di dalam memahami perbedaan, krisis pemahaman. Faham dong? Orang itu bila mana sampai kepada tahap dirinya paling betul atau bangga dengan pandangannya, maka akan mudah tergelincir untuk merendahkan pandangan orang lain. Baik, saya kan sudah bahaskan masalah bid'ah, semua sudah saya bahaskan pada kelas yang 2 kali saya kelas itu. Saya tak perlu bahaskan panjang lebar lagi. Islam ini terbagi kepada 3 rukun utama. Yang pertama adalah tentang Islam. Agama ini rukunnya ada 3. Yang pertama adalah Islam, yang kedua adalah iman, yang ketiga adalah ihsan. Islam rukunnya 5 itu bidang ilmu yang membicarakan tentang rukun Islam, namanya ilmu syariah. Rukun iman, kontennya rukun iman yang 6 itu bidang ilmu yang memperbahaskan tentang rukun iman, namanya ilmu akidah atau ilmu tauhid atau ilmu kalam atau ilmu iman, sama semua. Ada rukun yang ketiga kepada ihsan, kepada Islam, kepada agama adalah al-ihsan, yaitu yang dinamakan dengan yang konten kepada ihsan itu adalah ilmu disiplin yang memperbahaskan tentangnya adalah ilmu at-tasawuf, memperbahaskan tentang hubungan kerohanian seseorang dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Imam-imam yang ada pada ilmu fiqh yang saya sebutkan tadi, diantaranya adalah 4 imam tadi. Saya tidak katakan bahwasanya orang yang pakar dalam bidang fiqh hanya 4, tidak, banyak orang yang pakar dalam bidang fiqh. Tapi untuk tidak terlalu banyak pecahan puak dalam ahli sunnah wal jamaah, maka dibatasi dengan 4 sahaja, disebabkan 4 ini yang ramai pengikutnya. Maka
umat Islam hendaklah mengambil daripada salah satu daripada 4 ini untuk kita iltizam padanya, dan kita alhamdulillah berada pada salah satu daripada 4 ini. Dalam ilmu iman atau ilmu akidah atau ilmu tauhid adalah dua ulama yang menjadi rujukan kepada kita. Yang pertama adalah Al-Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, dan juga yang kedua adalah Al-Imam Abu Mansur Al-Maturidi, yang kita alhamdulillah di sini adalah masih berpegang kepada konsep Al-Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Yang ketiga adalah ilmu terkait dengan ilmu ihsan atau rukun agama. Yang ketiga adalah ihsan, yang konten pembahasan daripada ilmu ihsan adalah dibahaskan oleh ulama-ulama seperti Al-Imam Al-Ghazali, Al-Imam Al-Junaid, termasuk Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad, Abu Yazid Al-Bustami, Al-Izz bin Abdussalam. Ramai ulama ahli sunnah dan ulama tasawuf yang memperbahaskan tentang masalah ilmu at-tasawuf. Orang terkadang terkeliru tentang ilmu tasawuf ini dengan melihat orang yang pelik yang mendakwa dirinya sebagai orang berpegang kepada at-tasawuf. Saya tadi katakan seperti kalau ahli sunnah itu bukan baju siapa saja boleh pakai, tasawuf pun sama juga. Dia bukan baju semua orang boleh pakai. Tak, konsep tasawuf ada konsepnya, memperbahaskan tentang hubungan kerohanian seseorang dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada orang dia berpegang kepada tasawuf, tapi berpegang kepada konsep iling. Tahu iling? Di kampung saya itu ada di mana? Dia satu konsep orang yang mendakwa dirinya bertasawuf, tapi punya pahaman kalau sholat ini tak perlu kita ada gerakan takbir, baca Fatihah, rukuk, sujud. Itu sholat secara zahir, tapi kita perlu sholat secara batin. Apa itu sholat batin? Dengan dalam Al-Quran Allah sebutkan apa itu? Aqimus sholat dan fikri. Tunaikan sholat untuk kamu ingat kepada saya. Intipati daripada sholat, ingat Allah, bukan rukuk, bukan sujud. Sudiam saja, kib saya dan pejam mata, ingat Allah, kamu dah sholat. Golongan seperti ini yang mendakwa sebagai seorang tasawuf ada. Tapi adakah karena adanya golongan ini kita akan katakan ilmu tasawuf ilmu yang sesat? Orangnya sesat, ilmunya yang ada dalam tasawuf itu tak sesat. Dia yang punya ilmu yang tak betul. Tapi ilmu tasawuf sebagaimana saya katakan, konsep bukan baju semua orang boleh pakai. Orang yang mendakwa dalam ilmu tasawuf, dia umpamanya ada satu orang, dia katanya orang tasawuf, tetapi melakukan pelanggaran yang jelas dalam syarak. Memang jelas dalam syarak dia bercangkang. Saya tak akan sebutkan apa pelanggarannya, tapi pastinya jelas mengikut syariat, dianya salah. Kemudian dia mengatakan, ya, saya melakukan kesalahan dalam syariat ini sama seperti perbuatan Nabi Khidir yang dianggap salah oleh Nabi Musa, walaupun itu betul. Dia melakukan perkara yang salah dalam syarak. Dia berdalil, apa dalilnya? Perbuatan saya ini sama dengan Nabi Khidir. Nabi Khidir ketika lubangkan perahu itu, Nabi Musa tegur. Ketika bunuh mengikut cara hukumnya salah, ya kan? Nabi Musa pun tegur. Nabi Khidir apa kita begitu, jangan tanya. Sampai pada akhirnya terakhir ketika bangun, dindingnya akan roboh tadi. Golongan orang yang mendakwa tasawuf dengan dalil seperti pegang kepada tasawuf bercanggah dengan ilmu syariah, tak ada. Tangga tasawuf yang pertama syariah. Kadang-kadang orang berbicara tentang hakikatnya, memang ilmu hakikat ada berkaitan dengan masalah hubungan kerohanian seseorang dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi bukan bermakna kalau orang dah paham ilmu hakikat bercanggah dengan syariah, tangga untuk sampai kepada ilmu hakikat atau syariah. Apa itu ilmu hakikat? Ilmu ma'rifatullah. Orang kenal kepada Allah, yakni
tahap kenalnya kepada Allah tinggi. Macam mana tahap kenalnya kepada Allah tinggi? Dan contoh berlaku kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal kepada seorang bernama Syaibani, Syaiban Ar-Ra'i, Syaiban Ar-Ra'i. Kata Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan, aku nak tengok orang ini Syaiban Ar-Ra'i, dia betul-betul orang berilmu ke atau bukan. Dia datang jumpa, dia tanya, Syaiban Ar-Ra'i, apa hukum orang kalau dia lupa dalam salat? Orang lupa dalam salat 3 ke 4 ke? Kata Syaiban Ar-Ra'i mengatakan, kamu nak tahu jawabannya ikut madhab saya atau madhab kamu? Kata Imam Ahmad, ada 2 madhab kan? Ya. Kata Imam Ahmad, 2-2. Kata Syaiban Ar-Ra'i mengatakan, dalam madhab kamu, orang kalau lupa bilangan salat 3 atau 4, ambil yang kurang, sempurnakan, tambah lagi, tambah sujud sahwi. Kata Imam Ahmad, ya betul. Kalau dalam pandangan kamu macam mana? Dalam madhab saya, orang yang lupa dalam sholat 3 atau 4, ini orang karena dirotan. Macam mana dia boleh lupa menghadap kepada Tuhannya sementara dia sholat? Artinya ingin memberitahukan ini orang tidak sopan kepada Allah. Macam mana boleh lupa kepada Allah sementara berada di dalam salat? Tapi dia paham syariatnya itu apa. Dia bagi tahu dulu, kalau 3 lupa, 3 atau 4, ambil yang 3, sempurnakan, apa susah syariat mengatakan demikian. Tapi dalam ilmu orang yang dia kenal kepada Allah, akan dianggap orang itu tidak sopan kepada Allah kalau lupa. Dan ini saya tidak berbicara, lalu kalau begitu Nabi lupa macam mana? Nabi lupa sebagai sunnah hukum kepada umatnya, bukan kepada Nabi SAW. Nabi beritahu cara melakukannya bagaimana, bukan menunjukkan kekurangan kepada Rasulullah. Kemudian ditanya balik, apa hukum kalau orang punya 40 ekor kambing, berapa zakat yang patut dikeluarkan? Katanya ikut mazhab saya atau mazhab kamu? Kata Imam Ahmad, 2-2. Katanya kalau mazhab kamu 41 ekor. Kalau mazhab saya, kambing dan tuan punya kambing milik Allah SWT. Syariahnya dipelajari. Tanpa syariat tak akan sampai orang kepada hakikat. Tangga kepada at-tasawuf adalah ilmu syariah. Dan itu adalah first step untuk orang sampai kepada at-tasawuf. Yakni nak mengkaji ilmu kerohanian tentang masalah hal-hal berkaitan dengan hubungan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Tangga pertamanya adalah ilmu at-tasawuf. Ilmu syariah. Faham tu? Kali Sayyidina Imam Al-Ghazali, dia menukil kata-kata seorang alim, seorang arif. Dia kata, kalau ilmu yang aku sampaikan ini disampaikan kepada orang yang tidak boleh nak tangkap, orang akan anggap aku ini sesat. Permasalahannya bukan kepada orang yang berilmu tadi, permasalahannya kepada orang yang tidak paham ilmu itu. Jadi ada kedudukan ilmu itu sendiri kepada seseorang yang dia sampai kepada satu tahap dia sudah begitu uns billah, yakni merasa seronok dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini adalah ilmu at-tasawuf. Kembali kepada pokok permasalahan, rukun agama itu ada 3. Islam bidang ilmu pembahasannya syariah, al-iman bidang ilmu pembahasannya adalah aqidah, dan ihsan bidang ilmu pembahasannya adalah at-tasawuf ataupun at-tazkiyah. Perlu untuk dilihat at-tasawuf itu mengikut ulama ahli tasawuf dan bukan dinilai daripada orang-orang yang mendakwa dirinya sebagai at-tasawuf. Kalau ada orang mendakwa dirinya tasawuf, timbang perbuatannya dengan konsep ilmu tasawuf tadi, seperti mana orang yang mendakwa dirinya ahli sunnah, timbang dengan raja konsep ahli sunnah, sebagaimana orang mendakwa dirinya ulama, timbang dengan kriteria para al-ulama. Jadi jangan menilai tentang satu konsep dengan perbuatan seseorang.
Kalau tidak, maka kita ikut sama dengan bagaimana orang Barat yang menilai Islam ini teror karena perbuatan segelintir orang Islam. Kalau kita mendapati penjara itu penuh dengan pencuri, maka daripada orang Islam, kita tak boleh juga menghukum semua orang Islam pencuri. Faham dong? Paham ya? Ahlussunnah wal Jamaah. Akidah kami dan kaum Sada Al-Husaini. Saya nak bahaskan perkara ini panjang sebetulnya terkait dengan sejarah, tapi saya mengukil sedikit karena waktu sudah tinggal 5 menit lagi. Akidah ini ialah yang menjadi akidah kami, yakni maksudnya kami di sini adalah ulama Hadramaut, ulama yang ilmunya diambil oleh Imam Abdullah ibn Ali al-Haddad. Akidah inilah yang maksudnya akidah inilah akidah Ahlussunnah wal Jamaah menjadi akidah kami. Akidah kami di sini siapa? Imam Abdullah bin Ali al-Haddad dan ulama-ulama Hadramaut. Ulama-ulama Hadramaut yaitu ulama-ulama di Yaman. Dengan mengangkat sepenuh puji kepada Allah, yakni bersyukur kami dengan pegangan kami dalam konsep Ahlussunnah wal Jamaah. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad salah seorang ulama terkemuka daripada Hadramaut yang hidup pada abad ke-11 daripada hijrah, yang sekarang lebih kurang 300 tahun yang lalu. Beliau salah seorang ulama terkemuka daripada Hadramaut. Pernah mengatakan dalam satu bait syairnya, wa kun asy'ariyan fi i'tiqadika innahu huwal manhalus safi aniz zayghi wal kufri. Jadilah kamu seorang yang berpegang kepada madhab al-Imam Abul Hasan al-Asy'ari. Sesungguhnya pegangan itu bersih dan suci daripada kekufuran dan bersih daripada terpesong, yakni dia jalan yang lurus. Siapa berkata demikian? Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad. Saya ingat baru beberapa hari yang lalu kita raikan haulnya di Masjid Negeri. Dia yang berkata, jadilah kamu orang yang berpegang kepada Abul Hasan Al-Asy'ari. Di mana beliau bercakap? Di Hadramaut sana. Bila 300 tahun yang lalu. Dengan demikian pegangan madhab orang-orang di Hadramaut adalah Ahlussunnah wal Jamaah, berkonsepkan kepada madhab Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Buktinya salah seorang ulama yang bercakap demikian. Jadi kalau kamu bukan kepada madhab Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Baik, katanya beliau, saya bersyukur, kami memuji karena berpegang kepada Ahlussunnah wal Jamaah dan menjadi akidah para saudara kami dari kaum Sadah, yakni kaum keturunan Sayyid Husainiyin yang terkenal dengan Al-Abi Alawi. Dan akidah kami itu berterusan pertaliannya sampai kepada Rasulullah SAW dari dahulu sampailah ke sekarang ini. Adalah Imam jam 11. Baik, sampai di sini saya akan bahaskan dulu beberapa perkara di sini ya. Yang pertama kalimat Sayyid Husainiyin dan Al-Abi Alawi atau Alawiyin. Kalimat Alawiyin atau Alawiyun, Alawiyin atau Alawiyun, ianya dirujuk kepada 3 makna yang orang banyak keliru sehingga memberikan label tertentu kepada golongan ini. Yang pertama, kalimat Alawiyin ini nisbah kepada keturunan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Keturunan Sayyidina Ali bin Abi Thalib, baik melalui Siti Fatimah atau melalui istri Sayyidina Ali yang lain, maka ianya adalah termasuk daripada golongan Alawiyin. Golongan Alawiyin, yakni dari aspek nasab. Maka ke semua keturunan Sayyidina Ali dinamakan Alawiyin dari segi nasab, tanpa membicarakan madhab, latar belakang, golongan politik dan seterusnya. Faham dong? Ini yang pertama. Yang kedua, golongan Alawiyin dinisbahkan kepada pengikut
pengikut kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Yang kedua, Alawiyin, pengikut kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Bukan nasab, dari segi golongan atau puak atau parti politik yang memihak kepada Sayyidina Ali, maka dinamakan golongan Alawiyin. Golongan yang menisbahkan dirinya kepada Alawiyin sebagai pengikut itu mempunyai sejarah tersendiri yang menjadi golongan puak-puak dalam firqah-firqah yang termasuk daripada golongan Ismailiyah, Ithna Asyariyah, Nusairiyah yang sekarang di mana di Suriah, dan golongan ini bukan bernasabkan daripada aspek yang kedua ya, bukan dari segi nasab, tapi dari segi kelompok atau kepartian atau golongan, bukan dari segi nasab. Ya, ini yang kedua, dan masing-masing mempunyai pembahasan tersendiri. Dari segi golongan nasabnya pembahasannya, dari segi golongan apa yang disebutkan oleh Imam Al-Haddad, golongan Alawiyin yang dimaksudkan adalah orang-orang yang berasal daripada Hadramaut yang nasabnya kembali kepada seorang namanya Alawi, seorang atau golongan daripada Hadramaut yang nasab mereka kembali kepada Alawi, maka keturunannya dinamakan Alawi. Keturunannya dinamakan Alawi. Saya tidak akan bahaskan yang kedua dari segi nasab secara keseluruhan ataupun dari segi golongan pengikut yang dimaksudkan oleh Al-Haddad golongan Bani Alawi atau Al-Alawi yang asalnya adalah daripada Hadramaut. Jam 12 sudah. Saya nggak explain 1 jam lebih. Ya, untuk sebab kaitan dengan sejarah ya. Tapi ini agak unik, sensitif, dan banyak orang yang keliru. Saya kena bahaskan secara detail supaya jelas tentang siapa nama Alawiyin atau Bani Alawi ya. Jadi sini Al-Haddad menyebutkan bahwasanya kaum Sadat yang berpegang kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah daripada Husainiyin yang terkenal dengan Al-Abi Alawi. Akidah kami ini berterusan pertaliannya sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Akidah apa dimaksudkan? Ya, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah tadi sampailah sekarang ini, yakni sampai ke zamannya Imam Abdullah bin Al-Haddad, dan sampai sekarang pun juga keluarga Alawiyin yang ada di Hadramaut berpegang kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sangat baru ini entah juga ada satu seminar dibuat di satu tempat yang menuduh kalau Alawiyin yang daripada Hadramaut adalah golongan daripada pengikut Syiah. Sejarah mungkin berlaku campur aduk tentang kalimat Alawiyin yang dari segi puak yang saya sebutkan tadi adalah golongan salah satunya pecahan daripada Syiah, daripada puaknya. Sementara kalimat Alawiyin dilihat dari segi nasabnya, semua keturunan Sayyidina Ali bin Abi Thalib, baik daripada Siti Fatimah atau daripada istri yang lain. Dari segi nasab, tanpa latar belakang madhab, ideologi, hatta agama, kalaupun ada umpamanya, tak terkait sama sekali dengan ideologi, tapi ini terkait dengan masalah nasab, namanya juga Alawiyin. Jadi Alawiyin ada nasab, Alawiyin ada pengikut atau puak, dan itu banyak. Yang puak ini walaupun bukan keturunan pun menamakan dirinya sebagai Alawiyin. Yang ketiga adalah golongan Alawiyin yang nisbahnya adalah kepada orang-orang yang berasal daripada Hadramaut yang ianya kembali kepada seorang bernama Alawi bin Ubaidillah bin Ahmad bin Isa bin Muhammad ibn Ali ibn Ja'far Sadiq ibn Ali ibn Muhammad al-Baqir ibn Ali al-Abidin ibn Husain ibn Ali bin Talib wa ibn Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
dari segi nasabnya memang keturunan kepada Rasulullah, tetapi khas kepada Alawiyin yang dimaksudkan oleh Muhaddad adalah Alawiyin yang berasal daripada Hadramut, tak ada kaitan langsung dengan Puak, atau secara general daripada keturunan Sayyidina Ali, walaupun dia termasuk daripada keturunan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kenapa diberi nama Alawiyin? Disebabkan oleh karena Alawi tadi itu, Alawi yang saya sebutkan adalah orang pertama yang duduk di Tarim, dan Tarim adalah merupakan kampung yang didiami oleh ulama keturunan daripada Alawi. Maka keturunan orang ini dinamakan Alawi. Kita kadang-kadang ada namanya Abbasiyin. Apanya Abbasiyin? Keturunan Abbas bin Abdul Muttalib. Ada Umayyiyin, keturunan daripada Bani Umayyah. Zaidiyin, keturunan daripada Zaid. yakni itu perkara biasa dinisbahkan kepada seseorang yang mempunyai dasar keturunan. Karena itu kelas yang akan datang saya akan cerita sedikit berkenaan dengan sebab diceritakan di sini tentang akidah Alawiyin dan terkait dengan Ahmad bin Isa Muhajir dan bagaimana perjalanan madrasah Hadramut. InsyaAllah pada kelas yang akan datang kita akan bahaskan yang lebih terperinci. Saya harap tadi nak jelaskan hari ini, tapi masa cukup pantas mengejar. InsyaAllah dari sini kita jumpa lagi dan kita akan bahaskan secara terperinci InsyaAllah. Ada yang mau tanya? Ada satu soalan di sini. Mak saudara saya tidak bersama dengan suaminya. Semalam tahun tidak menceritakan. Soalan bila mana pasangan suami istri tidak bersama dalam tempoh yang cukup lama dan tiada nafkah yang diberikan, apakah status perkawinan itu? Dia akan bergantung kepada keadaan masing-masing tempat akan berbeza dengan yang lain, ya. Secara general, kalau pasangan suami istri tidak bersama dan tidak ada nafkah yang diberikan oleh suami kepada istri dan istri ridha dengan ketiadaan nafkah, menggugurkan hak nafkahnya, maka dalam status perkawinan itu masih status sebagai pasangan suami istri karena istrinya ridha akan haknya tak ditunaikan. Tapi kalau istrinya tidak ridha terhadap hak yang menjadi haknya tidak ditunaikan, dalam hal ini adakah ketika perkawinan itu dilangsungkan ada bersyarat ta'liq atau tidak? Kalau dia tidak ada syarat ta'liq, maka dalam hal ini sepanjang masa tak bersama suaminya berdosa dan istrinya pun silap kenapa dia membiarkan keadaan sampai sekian lama tidak ditunaikan haknya. Kalau tidak ada persefahaman, daripada istri menjadi sebab suami berbuat dosa tidak memberikan haknya, dengan demikian suami terus hari-hari tanggung dosa, bukankah dalam syara ada jalan keluar? Imma dia gugurkan haknya supaya tak ada dosa, atau dia datang pergi mahkamah minta agar supaya diselesaikan masalah ini supaya tak ada sesiapa yang menanggung dosa. Faham toh? Tapi saya nasihat supaya rujuk kepada jabatan agama, tengok status besar perkawinannya macam mana, ada syarat takliknya atau tidak kan? Syarat taklik 4 bulan kan? Adakah ketika itu dia baca atau tidak baca? Saya ingat saya tak boleh nak memberikan apa-apa jawaban secara spesifik tanpa yang terlibat merujuk kepada jabatan agama. Ibu saudara akan melakukan amal ibadah haji, tertakluk juga pergi haji yang muhrim atau tidak dengan statusnya dengan suami. Adakah dah jatuh cerai atau tidak? Rujuk kepada jabatan agama.
doa insyaallah. Baik, kita akan akhiri majelis ini dengan berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah berkati majelis kita dan Allah rahmati, Allah berikan manfaat kepada ilmu, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang yang mendengar, yang paham dan mengamalkan, insyaallah. Dibantu oleh Allah untuk istiqamah di dalam amal, menjadi penuntut ilmu yang setia, menjadi penuntut ilmu yang sabar, menjadi penuntut ilmu yang diberikan oleh Allah pendedahan akan rahasia ilmu, insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kejayaan kepada anak-anak kita semua, khususnya kepada Nur Syahira Hamdan, kemudian Namira Hamdan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesembuhan kepada saudara Hamdan bin Muhammad, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala juga memberikan kejayaan kepada Abu Husaini, Akmal Rusyaidi bin Abdul Razak, Umair Adli Danish, dan Muhammad Syafiq bin Abdul Razak, insyaallah diberikan sukses dalam pembelajarannya dan pemeriksaannya, insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita semua sehat wal afiat, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Na'udzubika min ilmin la yanfa', min qalbin la yakhsha', min nafsin la tashba', wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka an taj'alana min alladhina يستمعون القول فيتبعون أحسنه على أهل الذكر صالح شامل خالدين والآخر على حضرة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحت فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. Katanya ada seorang bernama Namirah yang diartikan singa betina. An-Namir dalam arti bahasanya adalah memang artinya singa, tetapi menjadi istilah juga kepada nama satu kawasan, yang pada kawasan itu dinamakan satu masjid, namanya Masjid An-Namirah. Yaitu di mana? Di mana Masjid Namirah? Di Mina, dekat dekat perjalanan Mina. Allahumma shalli ala sayyidina. Bila mana ianya akan dinamakan dengan nama masjid, itu adalah masjid yang baginda Rasulullah pernah menyampaikan khutbah di situ. Nabi pernah menyampaikan khutbah di sana. Kalau sudah diberi nama dengan nama itu, mengambil keberkahan masjid di situ Nabi khutbah, tidak mengapa mengambil keberkatan masjid, tidak mengambil nama singanya. Kalaupun iya, maka diartikan juga yang positif. Dulu ada istilahnya Singaporium. Singaporium, orang berani ketika menyampaikan khutbah, simbol kepada keberanian. Dan orang kalau sebut nama singa adalah dalam bahasa Arab itu ada namanya tashbih. Tashbih itu perumpamaan. Jadi kadang-kadang orang diberi nama fulanun syuja'un kal asad. Fulan itu berani macam singa. Jadi kalau disebut singa, bukan terlintas binatangnya, tapi keberaniannya. Kalau orang dinisbahkan dengan nama-nama itu adalah dilihat dari segi sifat positif yang ada kepada seperti keberanian dan serupa. Wallahu ta'ala